Guia Meditashon, Ban kana den e Reino di Dios. Sinta bo konfortabel, sera bo wowo i hala rosea profundo. Laga tur bo preokupashonnan keda patras. E momento aki ta pa bo, ta pa bo kana den e Reino di Dios. Hala rosea profundo i laga nos kuminsá. Imaginá bo un lus di oro rondó di bo. Bo ta pasa den un porta habrí drenta un lugá bunita ku bo no por deskribí. E bientu ta supla suave, yen di olor di flor ku nunka bo a sinti promé. E yerba bou di bo pia ta suave manera katun. Bo ta sinti un pas total. Bo ta den e Reino di Dios. Bo ta kana i bo ta aserká e trono grandioso na distansia. Su lus ta mas skèrpi ku solo, pero su lus no ta hasi doló na bo wowonan. Rondó di e trono bo ta mira kriaturanan ku bo a lesa di dje, angelnan ku seis ala ta tapa nan kara i nan pia, kantando, Santu, santu, santu ta Señor bo poder, e tera ta yen di bo gloria. Nan bos mes ta move e aire, pero bo no tin miedu, solamente admiracion. E mantel di Dios su trono ta yena ta yena henter e tempel. Bo ta sinti su presencia i bo ta experiencia limpiesa completo i stimacion. Un carbon cayente for di altar ta toca bo curpa i bo ta tene un bos cu ta bisa bo, Bo ta perdoná. Saliendo pafó bo ta pasa den un campo di trigo cu ta briya manera oro. Bo ta mira un riu cu ta mas cla cu cristal. Leon i lamchi ta hunga ku otro den pas total. Un tiger ta kana pasa i ta wak bo ku un mirada kalmu i amabel. Bo ta pasa man riba su kueru, e ta suave i kaluroso. Bo ta mira un palu ku fruta ku nunka bo a mira promé. Bo ta tuma un fruta purb'é i e ta yena bo, e ta yena bo ku alegria indeskribibel. Awor bo ta mira un hende ta drumi kanti kaminda, un hende ku mester di yudansa. Sin duda bo ta bai serka dje i dun'é awa i amabilidat, sintiendo ku amor di Dios ta flui for di bo. Bo ta mira un hende ku bo a rekonosé, un enemigu di ántes, un hende ku a heridá bo profundo. Pero den e Reino aki tur rabia i miedu ta disparsé. Bo ta bai serka dje ku kompashon i bo ta ofresé un brasa òf un palabra di pas. E ta hari i pasado ta keda lubidá, remplasá pa armonia. Bo ta realisá ku den e lugá aki amor ta reina. Finalmente, bo ta bira bo kurpa, bo ta tira bo kurpa den yerba. E yerba ta suave i friu bou di bo. No tin sumpiña ni dalakochi, solamente konfòrt perfekto. Un aire suave ta pasa bou di bo i e shelu ta blou. Bo ta sera wowo, sa ku bo ta kompletamente sigur den e Reino aki. E pas di Dios ta yena bo kurason i bo ta tende su bos ku ta bisa bo, Bo ta mi preti wowo. Poko poko, pone bo atenshon bèk riba bo rosea. Hala un rosea profundo, sak'el bèk. Rèk bo dedenan di man i pia, i ora bo ta kla, habri bo wowo. Deskribí kon bo a sinti bo den e viahe aki i purba mantené e dulsura aki ku bo a sinti durante.